nitin kurtai tlem tuya chia in chuan thisen achak thin grape ro tuya chia in chuan thisen tlak cham a om lo du bulbok sen chukandar ei chuan thisen siam tu apui thin purun var ei chuan thisen atidal thin theibu fai anar ei chuan taksa a thisen a in siam thar thin protein tam na ber thlai ra chu cha na hring ani iron tam na ber thlai na chu palak ani calcium tam na ber chu methi na ani potassium tam na ber chu kolbasha ani fiber tam na ber chu broccoli na ani thlai sen lam ei chuan rilru ati chak thin thlai hring lam ei chuan taksa raldo khol ati chak thin thlai eng lam ei chuan vun thalo aveng thei serthum rong lam ei chuan mit chak lo ati chak thin bokbon rong lam thlai ei chuan rilru ati chak thin khovela chome thaber chu ladies finger ani khazur ei chuan kan taksa chaute kan harpha thei ani zan imut hil thei lo chuan bong hute in thin ro vitamin C itlak cham chuan serthum ei atha taksa in tui atlak cham chuan fangma ei atha vitamin A tlak cham chuan artui chung mu ei tam atha badam tuya chia in thin chuan hriat na achak du pum anat thin chuan thing fangma ei atha khop mai sanga ei zo vele doi in lo tur ani changkha ei zo vele bong hnute in lo tur ani purun sen ei zo vele kur tai ei lo tur ani artui ei zo a balhla ei lo tur ani kol thei ei zo vele tui in lo tur ani doi ei zo vele fangma ei lo tur ani khati zong kha ani